Viral apa tak kosong bes ke viral malah penuh viral pen kosong sih penet penuh lagi kosong bes sih rat pen ada kang sai pulau kang sai pen kosong sih dana le rock malah sih kan alih Aprangsi ke ajo por tami rangke mai teman tami kero pilo nasi nona por bang ini tum nang itu aphan rangke mai long itu nadak diku athana mate PS police station long tum bang pen ini tum nang lo nam jai nang ko kathi ke lai lo kedam tang itu Karbi Youth Festival ndeng pikero sir kep apora hut biso ijang atum amelo mate program pipon bom on hut isi kelang nodak a video apena picture apena sorlo apena sopin so atum apot ka viral mate la so kelang nodak apot sipinang an che thang lo lapen pinang am ke share lo lapen jume me jununo comment lo sila song bong penili tum ta ke theklong lang nodak pena joksi lapen itu makhe jutang amai phan aman ke jor lapen waktu makhe phan aman kache jor ason si anong nu ban de la so por hut la sini tum kadu kabi tapi karweng long ra tum tame theklong pon ta hai ko inut so lo phan rengang se lahai api ri ke blog lahai video viral lo lapen picture viral lo lapen benang an itum ke cerang mi meta dolo la so pon itum celang nodak si karjulong pen mate ka viral pen ateng pen itum ridar lipon bo hin itu mangbong cari seroi sini tu mereka ni pasti pinya ni kang sam an mangke apin so hem samini tu bidam ben dak bangke awe halong ka playground kang murah hem si kecil besar po lamben itu arjulong masih konat kopiar long si kecil besar na po cihumri sini itu api bang long nam tulong teknik ala dak di suarong long si latum kecing sai po lam sini tu arjulong lo hadak sini tu pali don lo asa ada rong asar tu penta cingki pali don rock pen cingki cetan lo akesa bang cing sai tami rong asar penta ki una kes kecing sai kapang samri una kes kalidat lapen ni tum song tum pen stame pang sam jin pen kang sai akes kalidat athema alang tum ka choklem asomar tum ka choklem chok cepik po di melong mangke bahini ning che hangang bong si labang so youth festival kilang don kidu don lo boy pits tami hadak abangke ala aning che dok alo so phana bangke ajer po pen bahini cholang rem det ason si lada bangke ni tuma statement long lo la so posi la so por bangke ni ditum penta lam bangke insight tek da lo la pen ne pang samjin men ke bai po sami ni tuma tek da jo ni si ni tum thana dak peno ve jo por bangke ni tum di putana police station lo mai tum wan nang kok lo athema lang tum ka choklem ka hai non ta kalilang so lo phan aman ke jor so lo phan ke lang plot nan ta kalilang lang tum video ci tulisi cholang rem na video ta tuli lang lapen ala tum kadu ko bekal beng long arat la bangke thek long lo la sila so na choklem atu phana bangke hok per kang sai pinang ji pisini tum dak man dak lo itum kar beng long ben justice program hoi lapen dak rong along atma aporte tum tado lapen rong asar tum tado la so video la son kai ke samela social media long ki post ya tum han samela pen ke share la pen la ke edit thap tum tame non ni tum da amen ikang lo la selang tum han ta non inut pen nut ke lang tum ri hom po la si monon phi karbiang longang bong itu mithang society kachi phai nut dagi phan ke kai no video bang ke post pa prang phe dan ngi share pa prang phe dan nei la pen un an ke itum kachi pa mi phan si society phan itum akam pa bang nang ji same non ke itum mangal pokali det achi tat somatum mobile or po edit thap po la son si viral put on ke dam tang ta do piklo la son non head jongal so pan same kapati ya de lo suicide app lo putala dum edit pen tum viral la he putakan na non itum daklam hoi pikang lo la sila sona bangke hino karbeng long arat ube ke mitum bisikoi la ata gabe tum lahai bang chere ponangji non pena bangke nang litum la son ke edit thap la pen ka bonai thap lahaya video ka viral thap la pen meglang no choklem ninga che document pen ka chorep tang hon non ta ninga che document pen selang tum la so ang denga gotona bang follow la se ninga che document pen si anut alang phan la son claim la son bang claim ri la pen la son ke claim non pen phang ni tum nyong si thek pon long lang prote la bangke karbeng long rat pan tum pen no wi nang litum channel pen tum lang lo la son bangke lemang wan alinda me hem kang samtini tumang direct wan po tum insai se lo lake bisar se insai se la pen rong rup tame la son khai no dak abangke itum bisar don tanang ne tum aron do pot aron long si wan nai la pen lo en order tum han pinang po alang tum la dak alang tum ke chok je kai takamat thabe tum han ke aron pen pa bisar na la pen aron pen pang sai na
hal hai lo ni tum pudum ni bangke la so viral la bangke komasi ke pa viral liglo la pen kela bang hiniari somar to men arta konan doi ko amen bang non non ni tum bang chingi kon pelang atima ni tum het long dam pen ban pila thana non usi tum long si police ka tum pen statement and bomb as inut bangke ningkan kret thok la inut bangke ningkan ning koi ini ke 20 plus pi than he ningkan koi parche pen arlo so bangke ningkan ko rahini amasi arta abe somar ang selang la tum la pen la so video pa viral ke la ame thang tum si to claim lo ame thang tum si video la tuli lo ame thang tum si chi pa viral lo la pen ke inut pen ke la ke share don la pen chi thang loop lo la so bang ke la so ka chi thang long enong ju no bang ke kisias mate tuma karbe youth festival la homo ame thang ju tang ju bat ame program ho si la bang so nong ma ju no dak lo la si la so ke ju no la so por un ho si la so nong pa ju no posin ile tumta ritale pen la dak ni la bang so de police station on long an mang ga so mar phan samin tum nang kok lo case register no mana case register non si tok bom lang non ha sin tum nang le lang si la case re bang register po mo la case number bang nang le tum pan ni tum pen nong pi kon po sani ate la so putar la mani tum chiklong no ma ape tum pen samin ting long lo case ar men la bang e thoma pan ta parents men tum ting long lo parents bang pan ke ka pheri rong binong pen ka ve binong iduk tektik apia po tum bang ke pen so mar tum ta lo same kopilo po ma thakrang mate open het tamini tum kulo nang tum la ana phar kilo ka charli nang e phar tammi nang tum lo charli le la hai phone or lo pen kali likra lang otha jari se nang tum kisu ang nang e polo non kisu mangi apia porum si kisu amek lok phat jin so ta me kya ve tum ang se jo ai nut bang ka puta ve lo ape si hajira chodon chot pen se ke pa ke lang ka dana la son la si ni tum puji bang ke non bang ke so ma tum chok chelo la si ke chok chelong bang ke asap ke hikha pinang je posi mane kang sai ke nang sot mo phia be do kong je posi ni tumange la dak aron atang kang sai hem long an mang itu nyoba nang kok